Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko da·salni blogona. Ripengrang, da·batai na·simangna ian gitalgipa ia camera-chin gital project-ko ra·ebajok. Da·asale S-Log-ko shooting ka·e nina amenga. Na attamjok, demna ia attamon ka·e nigen, mai rokom namama namja, na·simang niaibojok. Uni ja·manoha, angna comment-rangode janapataibojok ne. Na·simang niangbo, mai rokom namama namja, na color grading-ko oksa check ka·e nina amenga. To ripengrang, an·ching skang shooting ka·angchengna. Hai. Hai ripengrang. Shooting-de matchotjok. Mai rokom namama namja, na·simang janapataibojok. To ripengrang, ian S-Log 3-o, ian da·asalha first time ka·a ne S-Log 3-o. Namama namja, na·simang comment-o janapataibojok. Angni man·a gita, aba camera gital, da·oha skimiting, indiba namama namja iakode na·simang nigiparangha ma·sigen. Ini gimin da·o attamaba attamjok, re·naba sienga. De, pilakkon mitela. Thank you so much, ia channel-ko niani gimin. Aro man·a ong·ode saksa sakgipinna share ka·atbo ne. De, bye bye, love you. Name dongtokbo.